chwla rokni side digi thangdi, bwrwi rok bwrwi rokni side digi achuk lai di. Oro elo melo khlai di, bisi ba bisi khola hai khe ta tolai di. Tei sasani bisingo ni chini sangba na koinai jotono chini o gathering o phai o bagwi. Bono no oro wngha, flag khasijak. Nirok kok de bujiya, jara oro list ronai, volunteer list ronai, list o tongnai, borok oro phaigra di. Tongni bumung. Daiti, daiti. Bagwi, jatini bagwi kok sajaknai dinsi. Hainba ang request khaio norokno, buphang tola tongnai rok, please norok oro bwskango phailai di. Kwchang kwchang khe chini o movement no chwng choba khaiwi thanglainai. Chwng bui bai kok banglaijaknai kwrwi, twma hwnle chwng kebono naisiya, kebono selengya, jatini birudhe biya, dhormoni birudhe biya. Chini naharmung kha Greater Tipraland. Chini Tiprasa 20 dophani manthai, odhikar, buibo takhrijak tongmani, sejak tongmani, boni si chini movement. Haimani ke bai violence tangdi. Chini youth ni leader, chini youth ni leader Karan Reang, Mister Karan Reang. Ada chini warriors buphang tola tongnai rok koijago. Oro ma de phaibai sidi. Buphang tola achukya kuna kuni tongya khlaiwi. Buphang tola phai sok phai. Daiti oro phai sok phai khe belai khe chanai. Chini volunteer, volunteer ni bangwi chini youth rokno koiwi. Je bai ticketing no thangya rok tongnai rokno o volunteer committee nango phai khe belai khe chanai. Thansa khe! Tipra Motha! Bubagra ke! Bubagra ke! Thansa ke! Thansa ke! Jara bumung swijaknai rokno hai koiwi Amar Biswa, Sukanta, Rinjoy, Rishi Kumar, Puron, Minisa, Ajit, Tarendra, Roma, Jiten, Jamnapada, Tushar, Noren, Badal, Priyotam, Kartik, Manik, Mohendra Reang, Dev, Bijoy, Ajit, Milton.